Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arjupon-iktha. All Adivasi Student Association of Assam Karbi Anglong District Committee pen kedamtang Arkoi niphai 19 ningkan 2026 arni Kokrajhar Karigaon pu adim along soluk sodak pen hemrit me kachekai lapen phatek kebeng atum aphan thangnat alam avepin pen jail pen kelo-etji aphansi pherangke amei kangni. All Adivasi Student Association of Assam Karbi Anglong District Committee pen pherangke amei kephapon alam athepi kedamtang Arkoi niphai 19 ningkan 2026 arni Kokrajhar Karigaon along Boro akhei pen soluk sodak atumon kejap pen ajok hemrit me kachekai lapen raikom asaikhi arideng kachingnang pen hem kangsam kebeng nelitum amonit do-an aphan thangnat alam avepin pen pejok-et nangji pusi Karbi Anglong District Commissioner along pinpur alo kipi pajirdam. Adivasi lo charli asong pen sodak pen Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan pinpur alo kapeleji aphan pura DC athengno memorandum alo pi pajirponlo. Nelitum Adivasi akhei aphan government pen alamdon kachetoktang lapen nelitum kehangbom lapen kachesongpon aphuthak non kevangji MLA election aphrang nangpachunpi-et nangji pusi Assam Sorkar aphan choningripon. Jongsi nelitum Adivasi akhei aphan thangnat akejokvan nangpi thekthe lapen pichun thekthe pulote nelitum Adivasi akhei pen BJP a party aphan vote pi thekthe puta pherangke athengno pen lamthe pachinipo. Tangte angton pen alanglitum pen kaningjepon alamthe le arju-ik sinang. News report, Karbi Anglong News Channel. হয়, আজি আমি সদৌ অসম আদিবাসী ছাত্ৰ সংস্থা কাৰ্বি আংলং জিলা কমিটি আমাৰ সন্মানীয় ডেপুটি কমিশ্যনাৰৰ যোগেদি অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰীলৈ এখন স্মাৰক পত্ৰ প্ৰেৰণ কৰোঁ, য'ত আমাৰ বিশেষ ডিমাণ্ড আমি কেইটামান থৈছোঁ। যি যোৱা 19 জানুৱাৰী তাৰিখে কাৰিগাঁও কোকৰাঝাৰ জিলাত যি আদিবাসী আৰু বড়োৰ মাজত যি জাতিগত সংঘৰ্ষ হ'ল, এইটো আমি অত্যন্ত দুখ প্ৰকাশ কৰিছোঁ। লগতে আমি দেখিব পাইছোঁ যে তাত দুটা পক্ষৰ মাজত সংঘৰ্ষ হ'ল, কিন্তু এক পক্ষ তাত বৰ্তমান তদন্ত চলি আছে আৰু এক পক্ষ আমাৰ মানুহকে বৰ্তমানলৈকে জেললৈ প্ৰেৰণ কৰিছে। এতিয়া অন্য সমাজৰ মানুহ, বড়ো সমাজৰ মানুহ হওক, আজিলৈকে একজনকো কৰায়ত্ব কৰা নাই। লগতে আমি দেখিব পাইছোঁ যে আমাৰ যি মানুহ কেইজনক আজিলৈকে জেললৈ প্ৰেৰণ কৰিছে, তাতে কিছুমান আমাৰ ব্যক্তি আছে, কিছুমান আমাৰ মানুহ আছে, যিবিলাক এই ঘটনাৰ লগত জড়িত নাই। গতিকে আমি অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰীক ক'ব বিচাৰোঁ যে এই ঘটনাৰ লগত জড়িত নথকা আমাৰ মানুহবিলাকক নিস্বাৰ্থ এৰি দিব লাগে। আৰু আমি ডিমাণ্ড কৰোঁ তেখেতক যে এই যি কাৰিগাঁও কোকৰাঝাৰ জিলাত যিটো ঘটনা হ'ল যোৱা 19 জানুৱাৰী 2026 তাৰিখে, এই ঘটনাক লৈ CBI তদন্ত দিব লাগে, যাতে তদন্ত প্ৰপাৰলি হ'ব আৰু যিবিলাক মানুহে এই ঘটনাৰ লগত জড়িত আছে, এই মানুহবিলাকে শাস্তি পাওক আৰু যিবিলাক ভুক্তভোগী আছে, এই ভুক্তভোগীসকলে ন্যায় পাওক। আৰু যি ফেমিলিৰ আজিলৈকে ঘৰ জ্বলি গৈছে, সিহঁতৰ পুনৰ সংস্থাপন হোৱা নাই। আমি অসম চৰকাৰ লগতে BTR চৰকাৰক আমি ক'ব খোজোঁ যে এই ফেমিলিহঁতক, এই পৰিয়ালবৰ্গহঁতক অতি সোনকালে পুনৰ সংস্থাপন দিব লাগে। যি ল'ৰা ছোৱালী পঢ়ি আছিলে, সিহঁতৰ কিতাপ পত্ৰ জ্বলি গ'ল, সিহঁতৰ পঢ়া শুনাৰ ব্যৱস্থা কৰি দিব লাগে। আৰু এই যে আমাৰ দাবী আছে, এই দাবীখিনি অতি সোনকালে পূৰণ কৰিব লাগে বুলি আমি এই মাধ্যম, আপোনালোকৰ মাধ্যমৰ যোগেদি আমি অসম চৰকাৰ তথা BTR চৰকাৰক অনুৰোধ জনাইছোঁ। লগতে আমি ক'ব খোজোঁ যে BJP চৰকাৰ যেতিয়া অসমত আহিলে তথা ভাৰতত চৰকাৰ গঠন কৰিলে, তেতিয়া অসমত যেতিয়া আমাৰ ভাৰতৰ মুখ্যমন্ত্ৰী আহিছিলে, তেখেতে কৈছিলে যে আমাক অতি সোনকালে জনজাতিকৰণটো দিম বুলি। কিন্তু আমাৰ যি আদিবাসী পিছ আকৰ্ড হৈ গ'ল, পিছ আকৰ্ডৰ দফা 101, তাতো লিখা আছে যে অতি সোনকালে আদিবাসীসকলক জনজাতিকৰণ দিয়া হ'ব, কিন্তু আজিলৈকে দেখিব আমি পোৱা নাই। গতিকে আমি ক'ব খোজোঁ যে এই 2026 চনৰ যি ইলেকশ্যন আছে, ইলেকশ্যনৰ আগে আগে আমাৰ এই যি 101 আদিবাসী পিছ আকৰ্ডৰ যি ধাৰা আছে, এই ধাৰাটো ইমপ্লিমেণ্ট কৰিব লাগে আৰু আমাক জনজাতিকৰণৰ মৰ্যাদাটো দিব লাগে। আৰু আমাৰ যি বাগানত থকা চাহ শ্ৰমিক আছে, চাহ শ্ৰমিকৰ সকলৰ দৈনিক মজুৰি যিটো পাব লাগে, যিটো প্ৰাপ্য আমি দিনত কাম কৰি, সেই দৈনিক মজুৰি আমি আজিলৈকে পাবলৈ সক্ষম হোৱা নাই। গতিকে অসম চৰকাৰক ক'ব খোজোঁ যে মানৱতা খাতিৰত আমাৰ এই মজুৰি কৰা লেবাৰসকলক ন্যূনতম 550 টকা প্ৰতিদিনে দিবলৈ অনুৰোধ জনাইছোঁ আৰু অতি সোনকালে দিয়াৰ ব্যৱস্থাটো কৰিব লাগে। হয়, আজি আমি ভাবিবলৈ বাধ্য হৈছোঁ আৰু আমাৰ বিবেকে কৈ আছে যে যি বিজেপি চৰকাৰ অসমত তথা ভাৰতত বৰ্তমান ৰাজত্ব কৰি আছে, তেখেতসকলে আমাক যি প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিলে, আজিলৈকে এটাও আমাৰ সমাজক বা আমাৰ কমিউনিটিক দিব পৰা নাই। গতিকে কওঁ যে আমাৰ বিজেপি চৰকাৰে মানে এক পক্ষ হিচাপে তথা আমি ক'ব খোজোঁ যে আমাক ভোট বেংক হিচাপে ব্যৱহাৰ কৰিলে, আমাক জনজাতিকৰণ দিম, মাটি পট্টা দিম, লগতে আমাৰ যি চাহ শ্ৰমিকৰ মজুৰি আছে বৃদ্ধি কৰি দিম বুলি কৈ আমাৰ পৰা ভোট ল'লে, আমাক ভোট দিবলৈ দিলে, কিন্তু আজিলৈকে সেই যি প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিলে, এটা প্ৰতিশ্ৰুতিও আমি আজিলৈকে দেখিব পোৱা নাই। অনাগত দিনতো যদি এই এমএলএ ইলেকশ্যনৰ আগে আগে যদি আমাৰ বিশেষ দৈনিক মজুৰি, জনজাতিকৰণ আৰু প্ৰপাৰলি যদি তদন্ত নহয় কাৰিগাঁৱৰ যি ঘটনা, তেতিয়াহ'লে আমিও অনাগত দিনত বা নেক্সট যিটো 2026 চনৰ যিটো ইলেকশ্যন আছে, সেই ইলেকশ্যনত আমিও ভোট বৰ্জন কৰিম বুলি নকওঁ, কিন্তু আমিও আমাৰ ক্ষমতা আছে অসমত যে বিজেপি চৰকাৰক আমি এই চকীৰ পৰা নমাই বেলেগ ৰাজনৈতিক দলক চকীত দিব পৰা আমাৰ ক্ষমতা আছে আৰু সেই তেনেকুৱা আমি ভাবিবলৈ বিকল্পটো ল'ম বা ভাবি তেনেকুৱা কৰিবলৈ আমি আগবাঢ়ি আহিম। একজেক্টলি, মাহী চকুৰে আমালোকক চাই আছে, সেইটো আমাৰ অনুভৱ হৈছে। কাৰণ আজিলৈকে যি প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিলে, এটা প্ৰতিশ্ৰুতি আমাৰ সমাজক বা আমাৰ মানুহক দিয়া নাই। চাহ মজুৰিৰ যিটো বৃদ্ধি কৰিব লাগে দিয়া নাই, দৈনিক আমাৰ যি জনজাতিকৰণ, গোটেইখিনি আপোনালোকে আমাৰ যিমান ডিমাণ্ডখিনি আছে আজি ইয়াতে আছে, আপোনালোকে দিয়া হ'ব কপি। কোনো এটা কিন্তু আমাৰ লগত যি প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিলে আজিলৈকে পূৰণ কৰা নাই। হয়, আমাৰ দাবী এইটো দীৰ্ঘদিনীয়া দাবী। প্ৰথমতে আমাৰ জনজাতিকৰণ, মাটি পাট্টা আৰু বাগানৰ চাহ শ্ৰমিকসকলৰ দৈনিক মজুৰি 551 টকা বা 550 টকা। আৰু আমি এই তিনিটা মেইন ইছ্যু লৈ আমি আগবাঢ়ি সংগ্ৰাম কৰি গৈ আছোঁ। আমাৰ এটাই কথা আছে যে অসমত যিয়ে চৰকাৰ আহিছে, কংগ্ৰেছ গ'ল, কংগ্ৰেছকো চালোঁ, বিজেপি চলি আছে, এজিপিকো চালোঁ, কিন্তু আমাৰ এই জাতিটো লাঞ্ছিত, বঞ্চিত, নিষ্পেষিত জাতিটোক সেই মাহী মাকৰ চকু দিয়ে চাই আছে আৰু আমাৰ উদ্ধাৰৰ কাৰণে, আমাৰ মানে উন্নতিৰ কাৰণে মানে 10%-ও চিন্তা নকৰে বুলি ক'লেও বেয়া নহয়। গতিকে যিহেতু আপোনালোকে সুধিছে ভোট বৰ্জনৰ কথা, আমিতো ভোট বৰ্জন নকৰোঁ। ভোটটো আমাৰ বহুত ডাঙৰ এটা ব্ৰহ্মাস্ত্ৰ হয়। আমি এই বস্তুটোক, আমাৰ এই অধিকাৰটোক ইভিএম যোগে কেনেকে, ক'ত আমি প্ৰয়োগ কৰিম, কাৰ ক্ষেত্ৰত কাক দিম আমাৰ এই মতটো, সেইটো আমি অনাগত 1-1.5 মাহৰ ভিতৰত আমাৰ আলোচনা চলি আছে, চেণ্ট্ৰেলি, ডিষ্ট্ৰিক্টলি, আঞ্চলিক হৈ আমি সেইটো ডিচিশ্যন ল'ম। যদি আমাৰ ডিমাণ্ডখিনি ফুলফিল নহয়, আন্দোলনটো জংগী হ'ব, অল অসম, শদিয়াৰ পৰা ধুবুৰীলৈকে আমি ৰাজপথ কঁপাবলৈও বাধ্য হ'ম আৰু চৰকাৰক কেনেকে শিক্ষা দিব লাগে সেইটোৰো ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰিম। Keso kachelangji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM, MAC lapen Members of Legislative Assembly, MLA atum aphan kerap kachohang. Lasonsi Tenzing Taro pen Kajol Rongpipi atum asopi Araje Taropi arta ningkan isi ra chiklo jonthrok aphan Guwahati arongsopi an keso kachelang damji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Doctor Numal Momin lapen MAC Pavitra Rongpi aphan nangrapdunvek tha pusi Tenzing Taro pen kerap kachohangpo. Lasonsi lakha ingkoi ra pho Nilip constituency keparlo Chokihola bangso Tisso arong amekar Tenzing Taro pen Kajol Rongpipi atum asopi Araje Taropi arta ningkan isi ra chiklo jonthrok Guwahati arongsopi an keso kachelang damji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Doctor Numal Momin lapen MAC Pavitra Rongpi aphan nangrapdunvek tha pusi kesodet Araje Taropi apo Tenzing Taro pen kerap kachohangpon. Lapen anparta All India Karbi Student Union, AKSU amaiphu Easterson Tisso lapen chunbang Mensing Teron pen AKSU team pen keso kachelangji aphan ning keme pen cherapdun sinang pusi choningripon. Lapen Karbi Anglong arat do-an atum sitame ning keme pen kacherapdunji ning kehang atum Tenzing Taro, account number 38980713468, lapen GPay number 6003551168 along kahumri damji aphan pachinipon. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Tenzing Taro ahem si do. Arong ke bangso Tisso arong. Nelitum rong isivet lo. La bangso Tisso arong amekar lo alangli sitame. Neli pini ladak nangkahumri nangkok abang ke lapulo. Kedamtang asengkan ningkan suri hini ra ingkoi ra pho, Matijong achiklo alanglitum Diphu Medical College along hadak alanglitum kachinghon asopi sodet pen hadaksi alanglitum cheponsi se chelanglo. Hadak latum chiklo jonni bak doji se kachelang. Neliphan sitame birta nangpilo. Neli sopi sodet akeso abang prek-o an lasi, donan pen ke pu cherap seroi na pu birta ta nangpilo. Sitame neli tame kecherapdun nangji an ke neli kacherapdun thekthedetlo. Lasi, alanglitum abang aphan neli ruini ne aphrang birta enlo je nanglitum non ke nasi dolo pulo. Oh, neli sopi aphansi kelanglo, sitame doctor atum nangpu ke ladak kelang abang ke un-edetpo, Guwahati an chepon nangji, lapusonsi nangkipu. Amatsi nelitum ke Guwahati cheponji aphan neli jakong avedet amatsi rong chevan-ikdetlo pu abirta nangpilo. Amatsi neli ta rong kevang puri chit, amatsi pini ladaksi neli nanghumri-iklo. Lasi masabo ningje japrang la kong-er aphan paklang tha. Lake lapu alanglitum asopi lo, Araje Taropi pu, arta sitame ningkan hini ta plengple chat la. Keso abang ke lapulo kidney damage. Alangli kong-er abang kidney kahingno pen ajok, abang kangpo, amek anta kanglap, amek ang-om, ariat keng anta kanglap, lapuson keso si kelong. Lasi thi-i ler lang, also lam ta ningje thekthelang, kakum ta thekthelang, jo lapuson. Ingjinso meme alongsi dolo. Api apot anta labangso oso aphan kepajokji aphan bor-ipiklo, akhei ta kedo-an chepakonlo latum. Sitame doctor atum alanglitum aphan ladak abang ke un-edetpo pusi alangtum aphan pachini. Non abang ke Guwahati chepon nangpo, lapuson si dolo, further treatment aphan, laso oso aphan kepajokji aphan ke. Lasi non neli nanglitum aphan nangkachiningri ke lapulo. Nanglitum, ba ilitum kadokave tame alanglitum aphan kachinghon pen itum ikhi dat masapso vele do setame ilitum alanglitum aphan cherapdun sinang. Alanglitum aso si pini lapuson kesung pulo, penap komat pone, penap deke hem pone, komat hem pone lapuson kesung ra doji. Lasi ilitum hamphang along kesungdet keboidet atum aphan kacherap rappet akenangsot, komatne kesungdet ahut itum kerapdun, ning kepathedun, lapen ke tangka maha masapso vet tame kacherapdun ta alangtum ta ning samji. Apotsi ilitum tame, ilitum kedo-an akhi, sekai isi vet punon, sekai hini vet punon, pharo isi punon, suri isi punon tame kedo-an pen ilitum alanglitum aphan cherapdun sinang. Alanglitum aphan kerapdun ke lalo, labangso oso thangnat chinine lang, aduk kedo thektiklo, labangso oso apran pejokdunji aphan itum abangphutin ta arpu dolo pule chematha ra itum cherapdun sinang lalo. Lasi masabo lapu alangli hem asarbura lo, ba ahem ripo lo, ba la keso der apo lo, lasi alang pen sitame masabo lam arjuponji aphansi neli ning hang. Lasi lapu-an lo thake. Laso kong-er keso men, nangli sopi keso komantu pen lo? Kedamtang ningkan 2025, June achiklo pen lo. June achiklo pen keso lo medical college si pon laso ahut ta. Laso kepon ta chiklo jon ni lo kedo. Laso ahut abang ke asapso. Sekelang lo, me lo, me pen chiklo jon ni me hem nangdolo. Laso ahut abang ke kang ta kangchelo, me lo, jui ta juilo. Ke ladet pen ako bang cheso thuvoi phit. Akeso abang koson abang, akeng ta kanglap jam. Akeng apok. Apok ta kanglap, lapuson si do. Amek an ta chechar chi. Amek an ta kanglap lo dei, amek la arai rai na dei. Aphone ta kanglap. Lapuson akeso jo don atum. Apok, ari, akeng la amek an ta chechar chelo kanglap, aphone ta kanglap, lapuson akeso pina. Anpar ke non dai koson lo, hadak Diphu Medical College vandet abang ke? Non abang ke hadak pensi refer nangpilo, Guwahati chepon lo tu pura. Tangka mahal kave, si hem chevandet. Anpar ke non abang ke Guwahati chepon nangpo. Keso pameji aphan abang ke lapuson. Dei. Non nai kang kelo ma mate kangbom lang? Kang bang. Kang lir lir bom. Kang lir bom lang dei. Ajo abang ente koson lo? Ajo abang e kangpo adap te. Lapu nangjon hoi hoi. Nangjon hoi hoi. Oh. Lapuson jo non abang lapu kang lir. Chonta ajo lote, abang ari abang kanglap peti do lapuson. Lasi ladak itum Nilip MAC aphan tame neli ahin pen ta choningri pidun lalo. Nangli sitame labangso oso aphan matha ra aning keme pen rapdun ik tha pusi. Lapen ke ladak Nilip along kethe keding atum dopik an. Lasi la Nilip along kethe keding, avajirpo jirpi atum, nanglitum sitame labangso oso aphan apran kepejokji aphan nanglitum sitame nangcherapdun ik tha. Lapen ke kejutsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame neli ahin pen choningrilo. Labangso oso aphan nangli inghon ra, ingjinso ra, api apo atum aphan tame matha ra nangli ahin pen sitame kedo-an aphi pen sitame rapdun ik tha. Nangliphan alanglitum sitame kaiketa nangli labangso along kerapdet, rapdun le pute nangliphan alangtum kaiketa ning nangchingdoji lapen ke nangli along arnam ahirjume ta doji. Lason thaksi nelitum ladak bangso Tisso arong amekar atum an sitame nangliphan si ning chethe pensi dolo, nangli labangso message kelong pen nangli alanglitum aphan rapdun vekji pusi. La. Nihang Rong Kethe arong along Longki Teron aphan rong asar kebat. Thangthang achiklo niphai pho arni Lumbajong ahavar along Nihang Rong Kethe 5 Mile Diphu along Longki Teron aphan rong asar kebat amei padopon. Lapen laso along Vophong asar ahin pensi alangliphan batponlo. Longki Teron aphan sarbat et jat et pen aphi alangli keklem kedam along kemesenji aphan arnam pharo avursi alangliphan matha tekanglo. Lapen la kadokave seta mesen me-et pensi arkli ponlo pusi pherangke athengno pachinidun. Diphu pen nangkelo birta Rielson Hanse report, Karbi Anglong News Channel. Oh, neli men abang ke kalanglo, Longki Teron. Tar non la GP kecho abang ke he. Longki Teron pulo. Mane ha suhu sar chohang, manpeng chohang dam ke ong le ha. Mane Hang Rong Kethe nangsi manpeng chohang damlo. Dak neli pui pui akai adhi he. Amatsi hala neli pu ta Koson pen ne pu apor kachetonte ba churi chorlam kesung katora kedokok pen lone amatsi neli phuta pu arnam arni manlo. Iya arnam pu pachekak pen. Labangso ako aman pu gaonbura gaonbura pu aman ako neli pu dengdun thululo. Neli pu dengdun pen la neli pu ta klemji pachunji pu aning do. Seta pachun tang thekthedetlo lata. Mane abidi suri mane kelong thekthe avarsai lahai pen. Ajoksi ako pu uve hini kedamjilo. Sar chibat thekthe, chom chi thekthe. Lasi laso aman abang ako neli dengdun thulo, gaonbura pulo. Gaonbura puchot ta chokche pu dak chethan chimumlo. La Rongnihang iti pu Salbari atum pen ta, pu Longri Asa atum pen ta. I rong gaonbura puchot ke non ke sa chipapi, lak chipapi, man ave, teng ave, ser pho ave, rup pho ave pulote. E nahok letum chotpi chuphi non, chujun chuki non biya. Nanglitum media akhai atum nangkachetongdun thek apot media akhai atum aphan ta nangtum aphan kardom neli nangchipilo. Pini amei kedo nangkok adim lapulo, ilitum Karbi akhai atum ke ako pirthe kangdung ahut pen ta sar kecho lar kecho pulo tangte hala Rukasen Harbamon helo kapinchong pinthi kangcheng. Labangso angthun pensi pini alangli dak Nihang Rongkethe ahavar along alangli Teron asangho, well, Longki Teron. Alangli sitame sar kechoji kemang ajir ding-o tahai. Sitame apun achak aro ateng chokche te sar cholongledetji pusi alangli kebor-i kebor-i pen non pini an abangke alangli neli long vangsi Ruphong asar Buni asar netum lumjong lumji Nihang alongri ke sar choji lar choji pulo tangte Ruphong asar Buni asar lumjong asar lumji asar along damsi man peng chohang nangpo. Lasi man peng hang amdetlo pulote lasi Ruphong asar man peng pidunpo. Lasi aphi amethang khorot birot chirisi ako che-e chesom thu nangpo. Jo labangso sar kebat sar ke-e amei lo pini. Lasi ilitum ke manuputi ta sar pu kachipupedet adim, rong asar kemanmedet adim ke ajutang pu helo. Lason un-e tik ke ene chiyong lok kangbura puchot abangke aron atang chokche. Ilitum ke che-e vek nangji, chesom vek nangji. Lasi ahem vupi, aphakpi, avi bulong vek nangji. Sar krehini, lar krehini aphan kangmoi kalangdang ru vek thai vek nangji pu ako pen ta kachethan dokok. Lasi tuve ta neliphan nanghangsi nangthum nang-arnesi neli tuve vupi, phakpi ta thatpilo. Lapen ke alanglitum tuve cho-et jun-et aphi han moi kalangdang nangrudet aphi sitame cho-et jun-et pen aphi ta to dap ingthang thuak sitame alangli sar bat tekang-et, lar bat tekang-et, sung ni thak tekang-et, pi tekang-et lo. Sita mo kerok keran, kekli kedam keme aphan pusi adak hak thividai puta to dap arnam pharo avursi alangliphan matha tekanglo. Lapen ke amut akan mepik, langthe langpong ta mepik. Akhinde nangthang athai ave, lasi alangli ke pini pen ke kai ateng kai amang asonsi kote asar atum asong thaksi lata man chodun longpo, peng chodun longpo. Ako lam sita lun sita ingthi unlo, ingsai unlo, bisar unlo, kidar unlo, la-an ajakongsi alangliphan kipi si laso amei si pini abangke la-an asar kachetong-ilo. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.